Selliste pereauto soetamistel on tavaliselt määravaks paar kriteeriumi, ehk siis turvalisus, praktilisus ja ka ökonoomsus. Ökonoomsusest pole siin isegi midagi kahelda, sellepärast tegemist on Citroeniga ja üldse PSA gruppi autod on väga ökonoomsed. Ka praktilisuse poole pealt pole siin mitte midagi ette heita, sellepärast et selline C4 Grand Picasso tuleb juba standardis 7-kohalisena. Ja ka turvalisuse poole pealt pole mitte midagi ette heita, sellepärast et Euro NCAPis on saanud see 5 tärni. Uus Grand Picasso on saanud ninaossa sellise ninasarviku ilme. Lastele see muidugi väga meeldib, aga täiskasvanute poole pealt on niimoodi, et mõnele meeldib ja mõnele ei meeldi. Nii et siin vaadake ise, kellele meeldib, sellele meeldib. Et seda autot lastele veel rohkem atraktiivsemaks muuta, on siin selline ilus pikk katuserels, mis jookseb siia lõpuni välja sellise C-tähe kujuna. Ja tegelikult näevad need tagatuled ka välja sellise C-tähe kujulised, mis oleks just kui mõnest multikas pärit magnetid. Nagu Citroenidel ikka, on mootori valik päris lai. Siin pakutakse bensiinimootorist 1,6-liitrist VTI mootorit, mis siis on vabalt hingav ja sellel on 88 kW. Siis tulevad turbomootorid 1,6-liitrine eDHP 121 kW ja 1,6-liitrine DHP 115 kW. Ning siis jõuame diisliteni. Siin on valikus 1,6-liitrine eHDI 68 kW ja 85 kW ning 2-liitrine Blue HDI 110 kW. Ja siis on käigukastide valik. Siin on pakkuda 5- ja 6-käigulist manuaali, 6-käigulist robotiseeritud manuaali ja 6-käigulist automaati. Selliste pereautode puhul on tähtis tagumine uks, et see oleks võimalikult suur ja see avaneks võimalikult suure nurga all. Siin see täiesti on tagatud. Ja siseneda on väga lihtne. Miks uks peab suurelt avanema, on sellepärast, et kui teil on siin turvatool ja see uks ei avane piisavalt palju, siis on teile siia väga ebamugav last tõsta. Aga kui see avaneb palju, siis on see tunduvalt mugavam. Lisaks sellele on siin selline laud, kus peal saate raamatut lugeda või süüa või midagi. Ja kui teil on paremini varustatud mudel, siis on ka siin väikene valgustus, et saate öösel raamatut lugeda. Siin on meil ventilatsioon. Ja lisaks saab neid istmeid edasi tagasi liigutada, seljatoe nurka muuta ja kuna põrand on ka sile, siis saab keskmine inimene ka ennast väga mugavalt istuda. Siin reas on veel 3 Isofix kinnitust, mis tähendab seda, et siia saate 3 turvatooli väga lihtsalt sisse tõsta. Ja kahjuks on meil tegemist N1 kategooria sõidukiga, mis tähendab seda, et me sinna taha ei saa minna näitama viimast istmerida. Selle elektriliselt avaneva pagasiruumi luugi taga on 645 liitrit ruumi. Ja kui seljatoed alla klappida, on seda ruumi veel rohkem. Ja et vedada pikki asju, on võimalik ka kõrvalistuja ja seljatugi kokku klappida. Nagu ma ütlesin, tulevad kõik Grand Picassod 7-kohalisena. Ja need istmed on siin põhjas. Tuleb lihtsalt natukene klappida. Ja nii lihtsalt need siit välja tulevadki. Mina siia mahun ka mingil määral ära, aga üldiselt on need istmed ikkagi lastele ja lapsed tunnevad ennast siin väga hästi. Üldiselt teevad prantslased väga mugavate istmetega autosid ja selles Grand Picassos leidsin ma väga kiiresti endale mugav istmeasendi. Tänu sellele, et see ekraan on seal keskel, saan ma selle rooli niimoodi sülle tõsta, et mind ei häiri see, et mis siin näidikud näitavad sellepärast, et see on siin keskel. Mis mulle veel meeldib, on siin need laekad. Siin on küllaldaselt ruumi, siin on ruumi, siin on eraldi koht vaja mulle telefoni jaoks. Siin on laegas, mis on ilusti polsterdatud, siin on lülitiga valgusti ja siin sees on absoluutselt kõik pistikupesad, mis eluks vajalikud. Ehk siis USB ja 12 volti. Kindalaegas on ka piisavalt mahukas, siin on plaadimängija ja uksetaskud on ka piisavalt suured. Ja mis mulle kõige rohkem meeldib, on tegelikult vaat need. Vajadusel saate siin kinni varjata ennast ja vajadusel saate selle eest ära tõmmata ja siis tunnete ennast nagu mingisugune helikopterijuht või mõne kosmoselaeva juht. Kogu info selle auto kohta kuvatakse sellesse 12-tollisesse LCD-ekraani ja seda saate igatpidi kujundada. Soovikorral on teil võimalik valida 3 erineva teema näol, et millist pilti kuvatakse teile sinna suurde ekraani. Ja siit alt ekraanist on võimalik siis valida, milline see pilt peaks olema. Lisaks on võimalik sinna kuvada ka foto, ehk siis saate oma perepildi siia panna. Kui te sõidate, siis on teil perepilt ilusti seal kogu aeg olemas. Siis on teil võimalik siia kuvada meediaasjad, ehk siis millist raadiot kuulete. Siis näidikute osa.
ja siis omakorda navigatsioon. Aga selle navigatsiooniga on selline asi, et te peab olema altekraanist valitud navipilt, siis kuvatakse ka see sinna ülesse. Muidu seda lihtsalt sinna ei kuvata. Mis on minu jaoks natukene imelik. Grand Picassoga on hea ja mugav sõita. Mis selle sõidu mugavaks teeb, on pehme iste. Ja teine asi on see, et see rool on ilusti süles ja ma saan oma käed ilusti mõlemale käetoele korralikult toetada, mis teeb pikema sõidu kindlasti tunduvalt mugavamaks. Lisaks sellele on siin ka igavesti suur ja avar tuuleklaas, mis annab hästi palju valgust siia ja samas on ka hästi hea väljavaade. Ka A-piilari postid on hästi väikesed ja need ei tekita pimedaid nurkasid. Lisaks on siin ka veel selline aken, mis siis annab veel lisavalgust juurde ja siit kaudu on võimalik siis natukene siia nurga peale näha. Ehk siis kui te olete kuskil ristmikul ja tahate välja keerata sealt või ristmikult välja sõita, siis näete ilusti siit akendest, kas auto tuleb või ei tule. Mis mulle veel meeldib, on see 2-liitrine diiselmootor. See on väga ökonoomne. Tehas ütleb 4,5 liitrit sajale, mina sain sinna 5,5-6 liitrit sajale, mis on ka tegelikult sellise suure auto kohta väga hea näitaja. Ka see diisel töötab tegelikult vaikselt ja madalate pööretega, just selle kuuekäigulise automaatkäigukastiga. Lisaks on sellel mootoril piisavalt palju jõudu, et mõõda sõite ka maantel teha näiteks mõnest veoautost. Vedrustus sellel autol on pehme ja see on Eestis sõites väga hea näite, sellepärast, et meil on teed väga konarlikud ja ausalt öeldes selline rappumine on teinekord tüütu. Pehme vedrustus silub erinevad konarused väga hästi ära ja see ei häiri sõitmiste. Samas on see vedrustus tehtud täpselt selline, et sellist liigset kere õõtsumist ei ole. Nii et väikestel lastel siin kindlasti süda pahaks ei lähe. C4 Grand Picasso baasind on 24 100 eurot ja sellisel juhul saate vabalt hingava 1,6 liitrise bensiinimootori koos manuaalkäigukastiga. Selline diiselmootoriga mudel maksab natukene üle 30 000 koos sellise varustusega. Üldiselt on Grand Picasso lastega peredele suunatud, sellepärast, et see auto näeb välja rohkem selline lapsik ja lastele meeldib just sellises lapsiku välimusega autos istuda. Ja kuna siin on piisavalt palju ruumi, tunnevad siin kõik ennast hästi.